Mogwancha ng'a onye nogokama torakama? Egokamwa mpaka onye kegotina nekore ki? Rituko tokoreta nonya rute egetia, onye mokoirerete mokoirereta mpaka abande ba faint as long as atoretere gento ki eki? Amang'ana ande nabo togokwana baadaye. Magega y'eteni. Gose nabo ere igo? Abanto abang'aini nabo togokora egasi igo. Mogwancha amoreke engencho eyio? Igo sababu teiyo Abaisraeli nabo bare abake b'ense engima. Abanto baria nabo bakogambera ense engima, na intwe negesaku lazima toibange gochia motuga. Na biashara binde ng'aki hoo omanyete ewave neche echiche ewave gete one namba ibere isato wave teiyo lazima ototebi nki gwakorire onde taiyo ogocha gosunana goti ya monto gose motagete omonto inche ntame ng'ende rende mbe na gose na matiang'i nkire moche mong'akere egoti namoganeti igo lazima kera omonto akore egasi Lazima ntenenie oboibi, ng'a simba rirorio riiba, onye gokoiba, noe kore namatiang'i mochando toiyo. Boibi mboyo ngochigwancherana korwa Jubilee, gose yakorete ebikone gusia chipara emobwate serikali ya Jubilee, chipara iga abogere ang'e emobwate. Afadhali noe neye, noe ne epara eyemo yatokire, tindi goteba ng'a osoro nomuya gose nomobe. Lakini gento geke giatokire monto atame unless monte ng'a simba tama korwa esiruto namoganeti igo ntame eye mte ng'aki morame ekiagera ntoganeti naintwe eng'ombe yaito ngocha ko yaborire ngocha kobiara ere. Mogwancha ndamorama kabere? Mogwancha ng'a onye nogokama torakama? Egokamwa mpaka onye kegotina nekore ki? I'm prepared. Abanto baminto, lazima ndente amagenderero. Nkonyora ase Ruto akirete iga, ng'ombe ng'a omanyete kare omonto omonene ng'ombe ng'a Your Excellency. Gaki bogirango nenene, tebwekaini bonchari, tebwekaini bomachoge, nenene. Egento ase orasabire, nainche tiga ngonsabe nonya nkende kemo, geche bogirango iga. Nainche buna eserekari ye county, ndente keria kere ororo. Toigwanaini? Monto tacha gokoroga abanto iga ng'a ooh, kende nkeiyo. Eserekari ere ororo, tiga toranyetachere anse. Mwanche toranyetachere anse. Esegi twatigaire nero ritimo riatigaire, na ekalamu, na engubo, na egetabu. Ase tokorema nobongo. Igo sababu teiyo Abaisraeli nabo bare abake b'ense engima. Abanto baria nabo bakogambera ense engima, na intwe negesaku lazima toibange gochia motuga. Na biashara binde ng'aki hoo omanyete ewave neche echiche ewave gete one namba ibere isato wave teiyo lazima ototebi nki gwakorire. Onde taiyo ogocha gosunana goti ya monto, gose motagete omonto inche ntame, ng'ende rende mbe na gose namatiang'i nkire moche mong'akere egoti. Namoganeti igo? Lazima kera omonto akore egasi. Lazima ntenenie oboibi, ng'a simba rirorio riiba, onye gokoiba, noe kore namatiang'i mochando toiyo. Boibi mboyo ngochigwancherana. Chibesa chiria baye nkoiba chirochio lasima nchitenene chikonye egesaku. Mwarenge iga emiaka ikomi yaetete, chiserikali tiyarenge gokorwa Jubilee, gose yakorire.